va douer. Ja, ben, me skebet amzer da gozial de se. Et gortos. Lere, c'est meus le natrao. Vel just a pe poezusa, gant ket. Peur e blavez unan a pev a rugen. Setu pa oa ouspen en eus graet, pa oa var e leve da houde, en eus penans skrivet, e en vorenou, se oa regenta, no a skrivet, ar vez mari or mam. Ugen mil skoueren gwerzet, ugen mil. Diva c'hoarzhin, 5 000 war nugen. Sonjit. Bestseller. Entri outrou, 5 000. Blavez unan a pev war ugen. C'est ur bern en eus gwerzet peguir, e oa ur peta ar brezonek, ES d'alen. Hag pa oa penans pedo varnez mervel, e oa ou labourat var leoral, hag men oa ket dechu. En oa graet nebeut en oa neke pleurechu. Hag dimen oa lavaret, bon, se oa me marvet e miz mai, e miz sevrel la redin a he zant gwellor. Ma blij gant doue e me ho echu val leor, ben nebeut, men eus ket bet amzer. Hag e miz mai, et penans dan anaoun, setu, en oa la redin ben gra pez a gari gant a, setu, neket, setu meus an historiou beleien, traoù en tammig divar ben me mior. Ba blamant an aze, rankant me mesal, a varet ur gir. Hag penans e vele, ma trist eo. Bon, alors, et permettet ding, assistantet. Bon, d'une ket a ben. Trist eo. Va doué. Bon, hag en oa penans dans la redin, ba, te a reio pez a peus rand dans a deus an historiouze, setu in bet en banet gant a liam e blavez unnek a pev a rugen. Historiou bele. Ne ket dechu, me var me mesta, var me mes mot, un tammig a historiou penans a gaver diva c'hoarzhin, nemet. Meus c'hoant lavaret me mesa, me gant on denon, allez, e amzer din, just ne pat kepel, bato kepel. Va doué. Du numéroté service d'an entra, bugur gant keneo. Bon, eh ben, tant pire. Ils m'a la régulé. Voilà. Ma biscoise. Bon, évidemment, je suis. In deus bet ur vuez dreist. Laboureneus a koskoude noa ur yahet an eo a kemat. Me en deus gret tout en deus roet a pez en deus gelet rei. Hag e fin e vuez. Pegur bezolot o deus lavaret e oa un den an eo a ket diouz en amzer. La me sellit a pez neus skrivet. Diva c'hoarzhin, gwire. Pa velennet historiou diva c'hoarzhin e lavarer penons. An dut o deus kemeret an draze. Me, tamm jonj, an historiou ze a glotet diouz an amzer ze. A pebro, neus e speret. Me e pe mare, eus ar speredal. Goude ar brezel. Pa heet da houde, pa neus bet e c'honcil Vatican II, e neus klasket gwelet, un penans e yelo an traoù. Vuez pegur oa me mesta un den digemerus. Un den plijus da ober gant an gezil aoe an dut.
hag e tispleget an dut, tranquil, penons e vele an traoù. Hag en ele or penons historiou beleien, no a c'hoant, ober an draze. Lavaret e jonch, divarben a religion, divarben ar brezhoneg, divarben a religion de lavare. Pigur an dud alar Saint-Chara religion hag e lavare, ya Saint-Chara, hag e Ruzaman, Saint-Chareio hoaz, e Ruzaman, ar vuez ar rangmon, pe var aok, pe var dre, mont var dre, a viche, mervel. Hag e lavare hoaz divarben a brezhoneg e vele, pa vele peguir, e oa tao oa sellet ar epiz deus pez abasier vro hag erbet. Hag e kave pez an darvoudou, e kave pe a drad hag out fichans. E oa be bellek, hag e penans brezhoneger. A fichans zo ken. E amzer da zon da brezhoneg. Hag e neus gellet, pez neus diskouezet, dre levrioù, dre prezegenou, e ben rei maga speret an dut, un gant ur brezhoneg diach, hag ur brezhoneg a helt un dut lenn. Setu a pez e neus gellet ober an traoù. Setu meus ket bet amzer da gauzial deus ur bentraoù. Tant pis, hag ousmen an draze meus ket e peta meus gret gant vanoten. Voilà, setu a pez e moi, e pember, voilà va redou.